tampoco carbón. Nadita, el carbón tiene que estar sin para hacer entonces ya bueno, pues como haremos para sobrevivir la noche. Estoy haciendo un truquito que yo me encontré en YouTube, que me que van a entrar 10 suscriptores. Y en el próximo video, si quieren jugar conmigo, por si acaso me llamo Floflo Gatitos 2, para que me arreglen. Usen en los comentarios. Si quieren tenerme de amigo en Roblox, un emoji de gatito. Me gustan los gatos. Vamos a saltar este árbol. Intento saltar. No puedo. Ya no importa. A comer una zanahoria. Hola, conejito, perdón. ¡Te mataré! ¡Vete, travieso! Solo 4 suscriptores entraron. Y solo 4 suscriptores van a entrar. Y uno de ellos será mi hermano. ¿Ok, chicos? Aunque mi hermano ya se va a ir de Roblox. O no sé. Ya no juega. Ay, no es verdad. No puedo. Y solo se puede poner madera para los materiales, para protegerme, ¿ok, chicos? Eso vale. Ya pues, a cortar árboles para poder poner cositas. Y aparte se va a pescar esta noche, que ya estoy desesperada para que llegue la noche. Y a la vez nerviosa. Porque por fin se va a hacer de noche, porque ya me dejaron de... Uno, dos, listo, solo 3. Ya tenemos 9. Compraremos esto. Ahora con un tornillo donde se encuentra, amiguito, un tornillo. Ciervo malo, vete. O sea, porque desapareció de la nada. Porque yo digo pasa eso, que desaparece el ciervo. Lo que no saben, pues ya la primera noche he pasado sin juego. Sí, o sea, y si quieres, vayas al canal de mi hermano. Y si quieren jugar conmigo, búsquenme en Roblox y escriban. Y si me quieren arreglar en Roblox para que juego juntos, busca en la galería de amigos y busca Floflo Gatitos 2. Exactamente, Flo.
un Flow bien lobo. bajo. Ratitos 2. Ay, menos mal. No, papá. Vamos a escoger una linterna. Ya, listo. Y ahora vamos a hacer. Vamos a. Ay, no me gusta que estaba ahí porque estamos entonces. Solo por ahora. No solo vale solo por ahora, ¿ya, chicos? ¿Ok? Aunque llega mínimo a la noche 30. Mínimo. O sea, mínimo a la noche 30. No solo vale hasta ahora, ¿ok? Para que tengamos más espacio. Solo vale por ahora, ¿ok, chicos? Ya. No es necesario rescatar a los niños, Florita. Sí, pues. Es necesario. Deja de ser clip. Sí, pues, De bueno, que sea. ¡Ay, no me muero de hambre! Voy a comer una zanahoria. Que me voy a morir. Ay, no. Solo vale por ahora, chicos. Pero necesitaba porque tenía. Ya acabé más zanahoria porque ya me volví adicta. Ahora mataste el conejito. Ahora por ahora, para que no me muera, comeré zanahoria. Chicos, es la lista. Te cuento una de un niño. Adiós, chicos, morí.